Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab hnub no kuv yuav los tham txog ib tug cwj pwm ntawm peb Hmoob coj. Kuv ntseeg tau lawm hais tias peb Hmoob thiaj coj li ntawd xwb, luag lwm haiv neeg tej zaum yuav tsis coj li. Hais txog kev ntaus poj niam, nej yeej pom muaj ib khub niam txiv tuaj sib ntaus nce roob nqis hav, ncig lub niag tshav pob nyob rau tim lub tsiab peb caug Xiav Khuam. Yog li no kuv yuav lam tham txog hais tias tus ntawd thiaj yog ib tug txiv neej ntaus poj niam xwb los tseem tshuav lwm tus nyob tom vaj tom tsev thiab. Kuv ntseeg tau lawm hais tias peb Hmoob feem ntau nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, tej zaum 70 mus rau 80 percent ntawd tseem coj tus cwj pwm ntaus poj niam zoo li no. Thaum poj niam thiab yus sib cav es yus cav tsis yeej lawm ces yus npav lub ntaus xwb. Nws tsis tau txhais hais tias tus poj niam ntawd txhaum los tsis txhaum, tab sis mas yus hais tias yus yog tus txiv neej lawm ces kom txhob cav cav, cav ntau ces mag ntaus no ces yus cia muab luag ntaus xwb. Yus yeej tsis pom hais tias tus poj niam no lub tswv yim zoo los tsis zoo, nws qhov yog los tsis yog. Mas yog li no qhov no yog ib qhov cwj pwm uas peb Hmoob ib txhis coj los mus lawm. Nej twb pom hais tias peb mus yuav poj niam ne, yog peb yog ib tsev neeg ntau ntau poj niam na, peb mus yuav poj niam mas luag yeej ua nyuaj kawg nkaus na. Yog koj yog noob ntaus poj niam na, luag yeej ntshai tsam koj yuav luag tus ntxhais mus coj mus tsim txom mus ntaus zoo li no. Mas yog li no peb Hmoob, peb ntaus ntaus poj niam tsis hais tsev neeg twg cia li dhau ua lub noob ntaus poj niam lawm, tsev neeg ntaus poj niam lawm zoo li ntawd. Tiam sis qhov no mas nws yog li uas tej laus ib lo lus hais tias poj ua tseg yawm ua cia na. Pog thiab yawg lawv ces yeej sib ntaus txhua hnub txhua hmo, ces yus niam yus txiv los yeej sib ntaus li ntawd tas li txhua hnub txhua hmo thiab. Ces thaum yus loj hlob tuaj lawm yus yuav poj yuav sev los los yus xav tias qhov ntawd yog qhov yog no ces nim no yus ntaus poj niam li ntawd thiab no na. Mas peb Hmoob mas peb yeej txhawb cov neeg ntaus tau poj niam xwb os. Yog leej twg ntaus tsis tau poj niam es nrog poj niam sib cav sib cav es poj niam ua heev hlo yus cia li tsum lawm ces raug zej raug zos raug kwv raug tij raug phooj raug ywg thuam yus li os. Lawv yeej tias koj mas ua tsis tau txiv na koj, lam yog peb saib lauj, cas yuav khaus yog ko taw mob yog ko taw ua luaj. Peb Hmoob mas peb yeej coj li no mas peb txhob kom luag ntaus poj niam, peb tsis yog cheem kom luag txhob ntaus poj niam na. Mas qhov no yog ib tug cwj pwm uas peb Hmoob coj los mus na. Mas yog li ntawd kuv xav kom hais tias yuav kom peb txhob ntaus poj niam lawm, peb yuav tsum tsim ib tsab cai coj los mus khoo cov neeg uas ntaus poj niam li no. Yog nws ntaus poj niam teg puav, nqaij tsis ntuag ntshav tsis nrog, tawv tsis doog ces qhov no tsis muaj teeb meem. Tab sis yog nqaij ntuag ntshav nrog tawv doog lawm, nqaij xiav tawv doog lawm ces tus neeg no yuav tsum muaj lub txim no mas peb thiaj yuav tseg tau txoj kev ntaus poj niam na. Muaj piv txwv li peb Hmoob mus txawv teb chaws, feem ntau ib co thaud yeej yog noob ntaus poj niam ntag. Tiam sis tuaj mus txawv teb chaws lawm ces lawv ntshai tsab cai txoj cai ces lawv tsis ntaus poj niam lawm, ces sawv daws cia li dhau ua ib co neeg zoo tsis ntaus poj niam lawm na. Mas qee tus neb yeej pom tseem ntaus poj niam tab sis cov no yog cov uas thaum nws chim dhau hwv lawm nws nim no tswj tsis tau nws tus kheej lawm nws thiaj ntaus, tab sis ntaus tas nws yeej muaj teeb meem raug thub raug txim thiab. Yog li no mas peb thiaj yuav tseg tau qhov no na kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no nco ntsoov hais tias peb ua li cas lawm ces peb tej me tub me nyuam yuav xyaum peb, thov kom peb coj zoo thiab. Dhau li ntawd mus lawm peb pom ib khub niam txiv twg sib cav sib ceg peb txhob mus txhob kom luag sib ntaus, txhob mus hais tias luag ua tsis tau txiv, luag tsis yog txiv neej yawg, lam yog yus saib mas yus ua nws vau hlo no. Tej no peb txhob mus hais li no lawm, peb txhob mus txhaub luag sib ntaus lawm kwv tij neej tsa. Mas qhov no kuv tsuas hais li no xwb es vam thiab cia siab hais tias yuav tsis muab leej twg lub npe los hais rau hauv no, tsuas yog hais thuaj pais xwb, thov sawv daws zam lub txim pub na. Sib ntsib dua.